Faamolemole Tavai ma le atunuu, aua e te toe valaau mai ia te au faamolemole e fesoasoani e aumai i fafo lau taavale. Pe afai e te silafia sa e le tu i le Matagaluega a Leoleo i le taimi na faatuina ai oe. O le upu moni ia, ia na o fautuaga e avatu, ae ou te le taumafai e fai se fesoasoani mo oe e aumai i fafo lou sao. O lo o vaaia pea le faanoanoa, a o le o lea o ai taavale, Ia lau susuga Tavai i lenei taeao, malo le tautua atunuu, malo foi le faamalosi. Ia, i le suafa manumalo o le tatou Tapaau Sili i le lagi e momoli atu ai le faatalofa i lenei taeao, le paia o le tatou atunuu, o mea tatou faasalalauga i lenei taeao. Taeao malulu, ia ae moi lava faafetai i le Atua e le o timu lava Tavai. Sa, o lelei lava. Ioe. A mai le weekend? Ia, ua iloa foi tatou a maua lava le faamalositino ma le lotu, ia ua lava tele lava foi le manuia ma le lelei o lena weekend. Oh. Le Alii ia, viia le Alii ia, ae ui lava i faamanuiaga a le Alii Tavai. Yeah. Mapu lava le faalogotā o le atunuu i le tele o taimi, ae momoli foi le faafetai i le atunuu o lo o talia le ta polokalame i le tele o taeao o Aso Gafua Tavai. Malo, malo faafetai lau Afioga i le Satini. Lelei, amata o lo o maua i le Matagaluega o Leoleo, o lo o tele lava matua e le anoano ma tuulafoai nai fanau. Ia, ae ou te iloa o le tasi lava lenei vaega o lo o talanoaina pea i le ta polokalame i Aso Gafua taitasi faamolemole a. Ua talanoa mai nisi o aoga Tavai faamolemole i le faatamala o fanau, ia, ae taua ai fanau a le Pasefika. Ae ou le faatoa ou pasi nei mai a foi e le amataina le ta polokalame i lenei taeao. Ae vaai ma le alofa i nisi o alo ma fanau o lo o savavali i le malulu e leai ni ofu mafanafana. E le o i ai se ako foi lele tulou Tavai ta te iloa ai o aumai se mea, se mea taumafa le tamaitiiti i le aoga. E vaai foi e leai ni totini foi e maualuluga nei ia ma uumi foi ia aua lo latou saogalemu i le malulu. Manatua Tavai, o vaega ia e tatau ona faaeteete i ai matua o le tatou atunuu. Male. I ai vaega e ono fesiligia ai le lelei ma le, ma le faamaoni o le vaaia o alo ma fanau pe afai e, ono, e ogaoga vaega, ia vaega ia ma ono ave ai se faasea a matua. O ia a aoga i le taimi lenei. O le malulu lea i Tavai tailo i ai lau susuga ma, ma le tatou atunuu ae fai lava si matiati o le malulu i lenei taeao. A, ma lenei foi masina o lo o tatou aga atu i ai fuafuaga foi. A o le vaai lava i ai, o lo o i ai lava le faatamala. O le isi lea vaega, faaaoga avanoa o lo o i ai aoga pe afai e i ai a latou free lunches foi ia, po o meaai e maua fua a le fanau faamolemole. Manatua e i ai nisi aoga Tavai ma le faafofoga a le atunuu, e le o faatagaina vaega foi ia po o le tatou Coca-Cola po o le tatou Sprite po o le chips a, o lo o taumafai pea aoga e tausi i le saogalemu ma le soifua maloloina o le fanau. Ae matua, faamolemole, vaai lavalava ma laei o le fanau o latou mea taumafa. Ia ma o lo o vaaia pea i le taimi lenei Tavai o lo o sauaina le fanau. Faamolemole, e le tatau ona tupu le vaega lea, ona o le isi lea vaega o lo o fai ma papupuni i aoaoga a le fanau i lo latou taumafai i le agai i luma. Faamolemole. Manaia aua o lea a o ta talanoa o lo o toatele nai matua o lo o faafofoga mai i lenei taimi o le taeao, ou te iloa ua lava ma matagofie lea foi tuualalo. Faamanatu e vaai lelei nai fanau i lenei vaitaimi o le malulu. Satini. Lelei, o lo o maua foi a pisi leoleo o le molimau foi lea o le faatu atu aua la e masalomia e leoleo tatau ona faatu le taavale foi lele, ia ae le tu foi ma le usitai i le tulaga o lo o i ai ia faiva o lo o feagai ma lo outou Matagaluega. Tumanavao. Faamolemole Tavai ma le atunuu, aua e te toe valaau mai ia te au faamolemole e fesoasoani e aumai i fafo lau taavale. Pe afai e te silafia sa e le tu i le Matagaluega a Leoleo i le taimi na faatuina ai oe. O le upu moni ia, ia na o fautuaga e avatu, ae ou te le taumafai e fai se fesoasoani mo oe e aumai i fafo lou sao. O lo o vaaia pea le faanoanoa, a o le o lea o ai taavale, o le isi taavale lea na na ou faatuina, fai lava si saoasaoa i le weekend. I lau malaga lea na ou alu i lalo i Taupo, ae e ese le talavou o soifua o i latou, a o tamaiti o le Pasefika. 140 kilomita le isi saoasaoa lea na maua ai nisi, ia o le faafetai e le o nisi o le tatou atunuu. I le o lea o, a o ave taxi isi, ave Uber, o le fautuaga i le atunuu, a faatuina oe i le Matagaluega a Leoleo, faamolemole, tatau ona e tu. O le taimi e te le tu ai, lamatia le saogalemu o oe, lamatia le saogalemu o le atunuu o lo o femalagaai ona o lou faatamala. Ae manatua la, e maua loa oe i le Matagaluega a Leoleo, e molia oe i le Tulafono, e avatu lau sala ia ma toso ai loa ma lou sa mo se 28 aso le po o le 3 masina foi lea ua faalogo lea ua amata ona tutu atu ai ona o le lē utagia e le atunuu o le saogalemu o le lautele faamolemole i luga o tatou auala. Lau Afioga Satini, o le vaega o le fulufulu lele o mea nei o matua, a vaega o le fesili ma faafaigata ai foi i le galuega a leoleo o lenei vaitaimi ia lea vaega o lo o feagai ma outou. A le mafai ona e tatalia faaiuga a laufoli i luga o tatou malae faamolemole. O le fale a la lou nofoaga e te taputapuai ai ia taaloga a le fanau. O lo o vaaia i le taimi lenei nisi o matua, ia ua oo lava ina o i totonu o le malae. A, afai e te silafia e te fia laufoli, ave sau aoga faalaufoli e te sau e te alu e laufoli taaloga a le fanau. A, o lo o vaaia ua lamatia ai la ma le saogalemu o le fanau i le vaega lea. E te alu atu oe e faatau le laufoli pe faasao le laufoli pe faasao foi nisi o tamaiti. Ia, a o la foi e i ai matua o isi tamaiti e lagona foi e latou le alolofa i nai a latou fanau. O le isi vaega faaletonu lea o lo o tupu i le taimi lenei, o le gagana o lo o faaaogaina e tatou i taaloga a le fanau, e le o se lea. O i lea e malifa i ai ma mafua ai le vaega foi lea o le uma o taaloga, ae sue loa e isi tamaiti isi tamaiti e fa o lima ai, ona o vesiga lea o lo o tupu. Matua faamolemole, o lo o i ai vaega e ave i ai lau faasea i le faatinoina, muamua e le laufolia o le taaloga, lua, o nisi o tamaiti o lo o taaalo leaga i luga o le malae, ae le o lou alu i totonu o le malae, ia ma fetolofai ai solo le laufoli ma tamaiti. Ua laga i ai la le vaega e ono tali mai ai le isi itu ma fai ai loa ia fusuaga atavai. O le fesoasoani la faamolemole, aua o i le isi lea vaega lea o lo o faasaina ai matua, i latou ia ua aafia, ona toe o ni taaloga lakapi a le fanau, faamolemole. Po o le netball foi o le isi vaega lea, a tuu le fanau e fai a latou taaloga, valaau atu i tua foi lele faamalosiau i tamaiti, ae vaai le gagana faamolemole aua ne i soona mamafa le sausau i upu masoa o lo o felafoai i luga o le malae o ia i nai fanau mo lo latou saogalemu faamolemole. Manaia. 100% le fautuaga foi lele, a le lava le onosai, e malolo lelei i le fale o e fai se malulu o le tau. Ua le oo le malae. Live stream ma le taaloga tavai. Lelei, nai vaega e tuualalo foi le Matagaluega o Leoleo, nai matua o lo o faafofoga mai le momoliina o tamaiti i le taeao nei, nei taeao fou. Le faamalo ma le faafetai i nai o tatou matua, aemaise o tatou aiga. Ae te iloa le isi vaega taua tavai, grandparents, Yes, yes. O i latou nei, e ese le matagofie foi lau vaai i le tausagi mai o nai o tatou tama ma tinā matutua e momoli le fanau i le aoga. Momoli le faafetai i le teu galuega maeaea, e le faigofie. A o fautuaga a le Matagaluega i lenei taeao pei ona avatu i le taimi ua sola tavai, laia o le fanau ia mafanafana aemaise foi a latou mea taumafa o lenei aso. Momoli le fanau i luma o tatou aoga, potu aoga pe a mafai. 5 minute e le i tuua le aoga ua tatau ona isi tagata e pikiina le fanau. A leai, valaau le aoga faamolemole pe mafai ona avatu nai o tatou alo i totonu o tatou potu aoga e faatali ai. Manatua foi, o fusipau o le vaega pito i sili lea ona taua. O tatou nofoa foi e taavale mo le saogalemu o le fanau, e taua le vaega lea. Afai ua e tuai i le taeao, faifai le mu lou sa. Tatou te taunuu lava pe tuai le tamaitiiti i le aoga tavai, a o loo taunuu ma le saogalemu. Aua foi le avea le tuai o le fanau ma mea e oso ai lou ita i lenei taeao, ia ma faaolima ai le fanau, ona alu lea o le tamaitiiti i le aoga e le o lelei lona mafaufau ma o loo mafatia. Taua vaega uma ia, o loo i ai nisi o i latou tavai ma le faafofoga a le atunuu, o loo faia uiga mataga lea o le o taumafai e faasee tamaiti i totonu o taavale. O i le avatu ai le ta fautuaga, 5 minute e le i tuua le aoga, ua tatau ona i ai nisi o matua e faatali le fanau. Afai o le a savavali le fanau, fautua le fanau latou te savavali faatasi ma nisi, aua lo latou saogalemu, aua ne i talanoa i se tagata e le masani ai, pe soona oso i se taavale e le masani ai, ona e tele faafitauli ma soligatulafono e ono aafia ai i latou, ona o nisi o latou faia nei uiga mataga e faamolemole tavai. No, faafetai lau Afioga i le Satini, matagofie nai vaega foi ma tuualalo faamanatu i nai matua. Ta telefoni mo le atunuu e mafai ona valaau atu ai le Matagaluega faamolemole. Faafetai Tavai, o le 111 o le tatou numera masani lea e valaau ai le tatou atunuu i so o lava se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. Lamatia ai le saogalemu ma le soifua, faaleagaina ai foi ma meatotino. 105 o le tatou numera lea e maua ai le Matagaluega a Leoleo i luga o le upega tafailagi po o le telefoni foi, ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 0849, e le maua ai se palolo lele i oo i le taimi o Ae maua i le avanoa, o le a pupuga le katipu e koko tavai. Nice. Ioe, po o le laumoli foi ma le kapanikeke tatou te nonofo lelei ai i lalo, tatou talatalanoa, o a nisi o vaega e te fia malamalama ai i le Tulafono, o a ni fautuaga mo le agai i luma o lou aiga i luga o le Tulafono, o a ni vaega o lau aiatatau ua le tautamalii e le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo e te fia malamalama ai. A o lenei taeao tavai, ou te iloa e le i faaiuina le ta polokalame, ia e momoli atu faamaisega faamafanafanaga i le tatou atunuu. O lo o i ai nisi o tatou aiga o lo o ua valaaulia e le tatou Matai Sili i le lagi, maliu ma le oti, avatu faamafanafanaga aemaise si o matou nuu ma nisi o matou tauaiga ona o le valaau paia a le Atua. Ia, susuga i le faafeagaiga malolo manumalo, Penisione Soopale Manuniniva Aunese, ia, lea na ou vaai atu lea o lo o ua faiilagi le folauga a le susuga i le faafeagaiga ma nisi foi o aiga. Ia i faamafanafanaga a le Atua ia te outou. Maua le filemu mai le Atua aemaise o le tatou atunuu lautele. Manatua foi tavai o taua o Kerisiano o le lagi ma le ola e faavau ua tapenaina e le Atua mo lana tali. Faamagalo le atalii i lenei taeao, faamanuia le Atua i faiva alofilima i lenei taeao, tavai ma le tatou atunuu. Tatou toe feiloai i le Aso Gafua muamua i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai lau Afioga Satini mo le polokalame i lenei taeao. Manuia faiva amata o lenei vaiaso uso. Lava le tavai, le fatu uso. Ia, ia, soifua.